Kamu sudah mendengar kasus gagal ginjal akut yang terjadi pada anak di 20 provinsi di Indonesia? Pemerintah melalui Kementerian Kesehatan juga telah melarang penggunaan obat sirup untuk sementara waktu. Lalu apa yang harus kita lakukan bila anak di rumah terserang demam? Sebagai alternatif, kamu bisa memanfaatkan bahan-bahan yang ada di dapur sebagai obat alami menurunkan demam, batuk, dan pilek pada anak. Cara membuatnya, ambil 1 siung bawang merah dan 1 siung bawang putih, kemudian jahe seukuran kuku ibu jari. Cincang ketiga bahan tersebut, lalu masukkan ke dalam botol yang berisi madu. Selanjutnya masukkan juga sedikit perasan jeruk nipis, tutup botolnya, lalu kocok agar semua bahan tercampur. Diamkan selama 8 jam, lalu saring, dan sirup herbal penurun demam siap dikonsumsi. Untuk dosis, berikan 3 kali sehari sebanyak 1 sendok sebelum atau sesudah makan. Obat ini diperuntukkan bagi anak berusia 12 tahun ke bawah. Semoga bermanfaat.